dilerim. Çok kötü davrandım sana. Güvenmedim. Üstelik hakaret ettim. Geçti. Geçti gitti. Ne zamandır buradasın duymadım hiç. Oldu biraz geleli ya. Çok durmayacağım zaten, çıkacağım. Abi hoş geldin bu arada. Hoş bulduk. Hadi kalkın, kahvaltı hazır. Abi çaylarınız soğuyacak. Baba? Baba müsait misin? Giriyorum. Hayır! Sen derviş Aladağlı belasından intikam almak için sattın hepimizi! Günaydın babacığım. Erkencisin. Baba. İyi misin sen? İyiyim, iyiyim. Ne yapıyorsun burada tek başına? Abin uyandı mı? Bilmem, uyanmıştır herhalde. Zafer. Zafer. Kalk oğlum hadi, kalk, kalk. Ne oldu baba? Zafer, konuşmam lazım seninle. Ne konuşacağız? Ya kalk dedim. Giy üstüne bir şey konuşacağım işte, gel. Ama yani ya. Ne konuşacaksanız kahvaltıda konuşun, ben de merak ettim. Çay var mı çay? Var. Eski kaşar, Var. sucuk. Ya abi hadi kalk, bak kızdırma adamı. Ama hadi. Ömrümü yediniz ömrümü. Nereye kalkıyoruz ya bu saatte ya, yemin ederim. Sabaha kadar o doktor kadının evinde kaldılar. İzlediğimizden şüphelenmesinler diye de gece telefonla aradım. Ama açılmadı. Ne yapalım Derviş Bey? Gidiyoruz Rüzgar. Hazırlıklı olun. Eğer ters giden bir şeyler olursa, Fırat gelmemekle ısrar ederse, sorun çıkartırsa Güneş'i alıp hemen döneceğiz. O saatten sonra da Fırat'a ve doktora ne yapacağını çok iyi biliyorsun. Ekibe haber ver. Gidiyoruz. Emredersiniz. Kerem. Halacığım bak. Biz Fırat'la sadece arkadaşız. Bil istedim, tamam mı? Peki. Kerem, bak yüzündeki o ifadeyi tanıyorum. Ya bir şey demedim hala. Hayır ama gerçekten ya aramızda hiçbir şey yok. Yanlış anlıyorsun. Bak halacığım, ben Fırat abiyi çok seviyorum ve ona çok güveniyorum. Tamam. Gerçekten. Bana bir şey anlatmana gerek yok yani. Hadi benim şimdi gitmem lazım, akşam görüşürüz. Tamam mı kuzutom? Görüşürüz. Ne düşünüyorsun? Eylül'ü.
Olur da bir gün babanla karşılaşırsan ne yaparsın diye sormuştum. Çocuğumun yüzünü bile göstermem ona demişti. Şimdi şu olanlara bak. Yaman Hoca sağ olsun, dervişin evinde bir odamız var. Üstelik oğlum dede diyor adama ve ben hiçbir şey yapamıyorum. Hiç değilse polise haber verelim. O bahsettiğiniz komisere anlatalım her şeyi. Bilmiyorum Suna, inan bilmiyorum. Ama bildiğim tek bir şey var. O da derviş Güneş'i almak için elinden ne geliyorsa yapacaktır. Her yolu dener o. Başka bir yol bulmam lazım benim. Ne yapıp edip o adamın elinden oğlumu kurtarmam lazım. Kimsenin zarar görmeyeceği başka bir yol bulmam lazım. Tek başıma. Baba, kim geldi? Önemli bir şey değil. Merak etme bir tanem. Suna Hanım! Daha ne kadar bekleteceksiniz beni kapıda? Derviş dede. Evet oğlum, derviş deden geldi. Ama önce ödevlerini bitir. Tamam mı? Yukarı çık bekle, sonra çağıracağım seni. Benim bir şey konuşmam lazım. Hadi. Sonra çağıracağım seni. Aferin. Nihayet. En son yemeğe çıkacaktınız. Aradan bir gün geçti. Çok acıkmışsınız herhalde. Güneş burada kalmak istedi. Merak ettim. Keşke bir haber etseydiniz. Neyse. Seninle konuşacak başka bir konum var. Rahmetli eşin Eylül hakkında. Baba. Bir sorun mu var? Var. Para pul meselesi. Yok değil. Evlenmek mi istiyorsun? Saçmalama. Baba ne yapayım? Sessiz film mi oynuyoruz ya? Sabahtan karşına tahmin etmeye çalışıyorum. Kurudum burada. Söyle o zaman. Fırat'la alakalı bir şey mi? Derviş. Güneş'in dedesi. Ben doğru mu duydum? Bir daha anlamadım ben. Derviş Aladağlı. Güneş'in dedesi. Ne diyorsun baba ya? Aptal aptal bakma. Derviş Aladağlı. Eylül'ün öz ve öz babası. Baba. Yani sadece konu bu değil. Ha, dahası da var yani. Dayım, amcam falan da çıkabilir bu adam. Zafer, Fırat'ı dervişin yanına ben yerleştirdim. O da kabul etti. Baba ne diyorsun hakikaten? Dalga mı geçiyorsun şu an benimle? Öyle bir şey mi yapıyorsun? Ben Aladağlı'nın gerçeği öğrendiğinden haberim yoktu. İki seçeneğim vardı. Ya bu Aladağlı gençleri öldürmeye devam edecekti ya da biz polisle işbirliği yapıp istihbarat toplayacaktık. Yani onun tekerine çomak sokacaktık. Biz ikinciyi tercih ettik. O da kabul etti. Cengiz'in maçından sonra konuştu mu polis mi Fırat'la Derviş'i takip etsin diye? Ama yani baba böyle bir şey olabilir mi ya? Sen diyorsun bu adam karanlık can olan bir adam diye. Sen Fırat'ı bu adamın eşine niye gönderiyorsun ki? Güneş'e bir şey yapsa, Fırat'ın başına bir şey gelse, bir zarar versin. Ben oraya sadece istihbarat toplasın diye yolladım. O evde kal demedim ki. Güneş de götürdü, kendi kaldı.
Fırat dedesi olduğunu duyunca bana çok sinirlendi. Bana dedi ki intikam almak için sen beni sattın dedi. Ya ben öyle bir şey yapar mıyım? Ben göz göre göre ateşe atar mıyım onları Zafer? Babam sen yapmazsın, böyle bir şey yapmasın tamam da... Hadi bunu bize söylemiyorsun, bunu anlayabilirim. Bunu Fırat'tan niye saklıyorsun? Saklamasam ne olacaktı Zafer? Ha? Fırat Güneş'i alıp kaçacaktı. Peki Derviş ne yapacaktı? Eninde sonunda onları yakalayacaktı. Şimdi hiç değilse polis var arkamızda bizim. Sonra Derviş'in yakalanması an meselesi. İnşallah baba, inşallah. Zafer, şimdi bak, Fırat Derviş'e karşı çok dolu. Ben çok korkuyorum. Bir delilik yapabilir. Beni dinlemez ama seni dinler. Git konuş onunla. Dizginle onu. Zafer, bu işin sonu çok tehlikeli olabilir. Çok tehlikeli. Konuş onunla. Bu şekilde öğrenmeni istemezdim. Zamanı gelince ikinize de anlatmayı planlıyordum. Bir şey merak ediyorum Derviş Bey. Torunum dediğiniz çocuğun iyiliğini istediğiniz emin misiniz? Eminim. Annesini kaybetmiş bir çocuğun hayata tutunduğu tek dalı kırmaya çalışarak mı? Babasının kafasına silah dayayarak mı? Torunumla arama girersen neler olabileceğini göstermeye çalıştım sana. Bakın Derviş Bey, beni ölümle korkutamazsınız söz konusu oğlumsa. Bu adamlardan da silahlardan da çok daha fazlası gerekir. Söyleyeyim. Bunlar geçmişte kaldı. Sen kabul edersin etmezsin ama ben senin karının babasıyım. Sen benim oğlum sayılırsın. Biz bir aileyiz. Bazen düşman bildiklerin dost, dost bildiklerinde düşman oluverir bu hayatta. Bunu da zamanla görürsün zaten. Ben bu hayatta kimseye düşman bellemedim kendime. Hiçbir dostumla da düşman olmadım. Emin misin bundan? Kesinlikle. Fırat, senin hatan ne biliyor musun? Doğru kişilere doğru soruları soramıyorsun. Mesela dost bildiğin Yaman. Yaman Günaltay'ın karşısına çıkıp şu soruları sorabilir misin? Eylül'ü yaşatabilecekken, böyle bir imkanın varken neden onu feda ettin? Göz göre göre neden ölüme terk ettin onu? O ne demek şimdi? Yaman benim yaşadığımı biliyordu. Eğer kızıma ulaşırsam maddi manevi her türlü her şeyimi seferber edebilirdim kızımın tedavisi için. Ama bunları yapmadı. Sırf sizin yanınızda kalmak uğruna kızımı, senin karını, oğlunun annesini feda etti. Ne yapacaktın? Kaçacak mıydın? Ömür boyu saklanacak mıydın? Ben katlanabilir miydim ikinizin yokluğuna? He sen hasret acısı çekmeyeceksin diye biz acı çekeceğiz öyle mi? Bak evlat, eğer bir düşman arıyorsan bunu ailenin içinde değil, dışarıda arayacaksın. Ne istiyorsunuz bizden? Babamla Derviş dedem kavga mı ediyor? Hayır bir tanem, niye kavga etsinler? Konuşuyorlar sadece. Neyle ilgili? Evle ilgili, kaldığınız evle. Hayır ben biliyorum. Ben annemin resmini aldım diye öyle oldu. Keşke almasaydım o resmi çekmeceden. Güneşciğim bak bakayım bana. Bir tanem inan bana kavga etmiyorlar, konuşuyorlar sadece. Üzülmene gerek yok tamam mı? Hem birazdan baban gelecek, o zaman ona sorarız tamam mı? Sana her şeyi açık açık anlattım. Senden istediğim tek şey var. İşlerimin başına geçmen. Bakın Derviş Bey, daha önce de konuştuk bunları. Ben bir boksörüm. Yasa dışı işlerin başına geçemem. Burada bildiklerin buzdağının görünen yüzü. O 7 yaşındaydı Ahmet. Bir çöp kamyonunda bulundu cesedi. Sen Derviş'e yakın ol yeter.
yakın ol ve onun planlarını, programlarını gel Ziya'ya anlat. Gerisini emniyet teşkilatı halleder. Senin işin o. Ben bütün servetimi dövüş organize ederek yapmadım. Zamanla bunu öğreneceksin. Sabret. Artık emekli olmak ve torunumla vakit geçirmek istiyorum. Size de iyi bir dünya kurmak. Sizin kuracağınız dünyanın içerisinde bir çocuğa yer yok Derviş Bey. Nasıl bir hayat yaşadığınızın farkında değil misiniz? Güneş'le beraber yepyeni bir sayfa açacağım. Gerçek anlamda benim güneşim olacak. Hiç karanlık bir yer kalmayacak. Söz veriyorum. Sizinle beraber yeni bir hayata başlayacağım. Bana biraz zaman verin. Biraz zaman verin, biraz düşüneyim. Tamam, düşün evlat. Yalnız biraz çabuk karar ver. Sana yarına kadar bir mühlet. Senin zamanın çok. Ama benim zamanım az. Ben yaşlı bir adamım. Senin zannettiğin gibi kızımı uzun süre bekledim. Ama kavuşamadım. İşte ise torunumla bu hasreti gidermeye çalışacağım. Fırat, verdiğin kararın bir bedeli ya da mükafatı olur. Bunu kafana bir kazın. Olur mu? Abi. Ne konuştunuz öyle hararetle? Ne konuşacağız ya? Her zamanki şeyler işte. Dingo'nun önde giderse falan filan dedi. Fırçalaması yok. Abi yalan söyleme ya. Bir kere babam fırça atacak olsa öyle gizli saklı yapmaz. Ulu orta yapar, tarzı bu. Evet, çok önemli bir şey konuştuk. Ne konuştunuz? Sana ne? Kızım Allah Allah ya. Duyman gerekirse burada konuşuruz zaten, öyle değil mi? Ya abi ya. Ya kızım baba oğlum bir şey konuşamayacak mıyız ya? Aa, delirdin mi sen ya? Bu ne trip? Allah Allah ya. Çok önemli bir şey olsa ben saklar mıyım senden yani? Bilmem, saklar mısın? Saklarım. Yani. Git hadi. Baba ne oldu? Ne konuştunuz? Büyükler arasında bir mesele oğlum. Sen ödevlerini bitirdin mi? Hadi hadi. Hadi çık ödevlerini bitir. Sonra bir kontrol edeceğim. Ne oldu? Niye gelmiş? İşlerin başına geçmemi istiyor. Her şeyi bana bırakacakmış. Seçenek sunmadı. Sadece tehdit etti gitti. Ne yapacaksın peki? Tek bir yol var. Güneşi de alıp gitmek. Görüşmeniz nasıl geçti Derviş Bey? Fırat sizce mesajı aldı mı? Önünde iki yol var. Ya kaçacak, ya kalacak. Kalırsa büyüyecek, kaçarsa ölecek. Bir saniye bile gözünü üstünden ayırmayacaksın. Eğer kaçmaya kalkarsa güneşi alıp hemen geleceksin. Fırat'ı da öldüreceksin. Emredersiniz Derviş Bey. Böyle çok ayrı gayrı oldu ha. Ne diyorsun? Bence de. Ha Nesli ya, biraz daha böyle iç içe mi yapsak ha, ne dersin? Oldu canım. İstersen matları da ringe sereyim, birlikte boks yaparsınız. Tamam ya, bir şey demedik. Ne kızıyorsun? Kızmıyorum Miço, şaşırıyorum. Ayrıca şu soyunma odası işini de halletmemiz lazım bir an önce. Zafer Hoca ile konuştuk onu. Anahtarın kızlarda da olacakmış. Kapı kilitliyse zorlamayacağız. Olur mu canım, öyle şey olmaz. Ben abimle konuşurum. Kolay gelsin Nesli Hanım. Sağ ol.
Bakıyorum da başlamışsınız çalışmalara. Ne yapayım, yerleşiyorum yavaş yavaş. Sen ne yaptın? Tansel meselesini düşündün mü? Neden? Düşünecek daha önemli biri vardı da hayatımda. Kerem, sen 2 saniye ciddi olamaz mısın acaba? Ya tamam Nesli. Hadi ne söyleyeceksin söyle. Ayrılacak mısın salondan? Ya, tabii ki de hayır. Ne yapacaksın peki? Ya silah polise verirse? Pardon? Duyamadım seni. Diyorum ki ya silah polise verirse? Anlamıyorum seni Nesli. Beyler, bu Nesli ile Kerem yakında sevgili olur. Şahin de iyice elini ayağını çeker salondan, ben size söyleyeyim. Bizim ne yap edip bunların sevgili olmasına engel olmamız lazım. İyi de ne yapacağız? Ne yapacağız kardeşim? Araya stoper koyacağız. Kardeşimiz burada değilse bile varlığını hissettireceğiz değil mi? Aynen öyle, senden iyi stoper mi var oğlum? 2 dakika geliyor. Nesli. Ya ben söylemeyi unuttum. Bizim Şahin kaç gündür yok ortalıkta. Geçen çıktı salondan gidiş o gidiş. Telefonla dolaşamıyoruz. Arıyoruz açmıyor. Geri de dönmüyor. Ya Zafer Hoca ile de konuştuk ama yok. Ulaşamadık bir türlü. Ya bilginiz olsun sizin de. İstersen sen bir ara. Ha? Senin telefonunu açar mutlaka. Oğlum sizin telefonunuzu açmamış. Kızın telefonunu niye açsın? Nesli'yi çok sever. Kırmaz. Nesli sen bir ara. Mutlaka açacaktır. Olur, ararım. Barutçu parayı gönderdi. Güzel. Bizim kasaya koysunlar bu paraları. İşleri büyütüyoruz Duman. Vakti geldi. Aladağlı ve Barutçu'yu beraber indireceğiz. Orası tamam. Peki ya Kafkas? Kafkas'ı ne yapacağız lan Selvi? Yaptıklarının hesabını sormayacak mıyız? Onun da sırası gelecek. Önce Aladağlı'dan bir kurtulalım. Gerisi çorap söküğü gibi gelecek. Babam anlattı her şeyi. Ulan o değil de küçükken biz giderdik hırgür çıkartırdık. Babamdan gizlerdik. Şimdi sen partner mi değiştirdin? Babamla yapıyorsun, benden istiyorsunuz. Dervişin kim olduğunu da anlattı mı? Anlattı. Güneş'in dedesiymiş. Bağırma oğlum, sakin ol. Ne oldu ya? Sakin ol. Konuşurken çaktırmadan bak. En sağ köşeye takım elbiseli adamı görüyor musun? Bizi izliyor. Niye? Dervişin adamı. Bana bir gün süre verdi. Bütün illegal işlerinin başına geçmemi istiyor. Derviş de emekli olup Güneş'le vakit geçirecekmiş. Bunu Güneş'e nasıl söyleyeceksin peki? Söylemeyeceğim tabii ki. İşlerin başına da geçmeyeceksin. Geçmeyeceğim tabii, saçmalama. Ne yapacaksın? Tek çarem var. Ne? Kaçıp gitmek. Nereye? Nereye değil de nasıl gideceğimi bilemiyorum. Ya dervişi devirip gideceğim ya da sessiz sedasız. Bir türlü çözemedim. Yardımına ihtiyacım var Zafer. Tansel Bey geldi efendim. Gelsin. Hoş geldin Tansel. Hoş bulduk. Otur. Neymiş şu önemli mesele? Anlat bakalım. Başınıza gelenlerden yeni haberim oldu Derviş Bey. Bu Kozanoğlu ve avaneleri size pusu kurmuşlar. Geçmiş olsun. O mesele kapandı.
Konuşmaya gerek yok. Barutçu hala yaşadığına göre tam anlamıyla kapanmış sayılmaz. Haksız mıyım? Tansel, fazla vaktim yok. Ne söyleyeceksen söyle. Size iyi haberlerim var Derviş Bey. Bu barutçu benimle irtibata geçti. Dinliyorum. Size tuzak kurmamı teklif etti. İkili oynamam için de yüklü bir miktar para gönderdi. Sen de parayı aldın yani. Tabii ki. Neyin peşindesin Tansel? Derviş Bey, müsaade edin onun safında olduğumu düşünsün. Vakti geldiğinde de yerini öğrenip size servis edeyim. Son zamanlarda bana olan itimadınız sarsıldı, farkındayım. Ama izin verin bu durumu düzelteyim. Hayır derseniz anında bağlantıyı keserim. Karar sizin. Ya sen bana de ki Zafer benimle ölüme gel. Ben senin ölüme kadar gelirim. Hiç sıkıntı yok. Zerre kadar yok. Ama Kafkas. Güneş var yanında. Ya sen Kafkas. Böyle kaçak göçek oradan oraya gidebilecek misin? Yaşayabilecek misin böyle? Ne yapayım? Ha? Bütün illegal işlerin başına mı geçeyim? Güneşim de psikopatın teki büyüsün, öyle mi? Bana niye kızıyorsun ya? Çünkü aynı Yaman Hoca gibi konuşuyorsun. Aynı babanın öğütleri. Ne geldiyse başıma onun yüzünden geldi. Babamı savunmak için söylemiyorum da. Biraz abartıyor mu acaba? Bak Derviş bana ne anlattı biliyor musun? Yaman Hoca her şeyi biliyormuş başından beri. Eğer Eylül hastayken bana ulaşsaydı ne yapar eder kızımı kurtarırdım dedi. Ben kızımı Güneş'le annesine kavuşurdu. Mutlu mesut yaşardık dedi. Belli ki Yaman Hoca öfkesini yenik düşmüş. Adamın hiç mi haklılık payı yok sence? Bak, ben Yaman Hoca'yı biraz tanıyorsam buraya gelmeden öğütlemiştir seni. Aman Fırat'ı durdur, aman içindeki Kafkas'ın dizginlesin falan filan diye. Doğru mu? Ha? Bak doğru değil mi? Gözünü seveyim dinleme Zafer. Ne olur bana yardım et. Eyvallah. Sen nasıl istiyorsan öyle olsun. Barutçuyla bağlantını kesme. Planını öğren. Yerini tespit et. Sonra bana bildir. Gerisini biz hallederiz. Nasıl isterseniz. Eğer kafanda, aklında başka bir plan varsa sakın bunu uygulamaya koyma. Asla Derviş Bey. Dediğim gibi güveninizi tekrar kazanacağım, emin olabilirsiniz. En kısa sürede barutçunun yerini öğrenip size bildireceğim. Endişelenmeyin. Ben endişelenmiyorum Tansel. Çıkabilirsin. Ha Tansel. Eski nişanlın Sunar. Fırat'ın etrafında çok dolaşıyor. Onu bul ve konuş. Ayağıma dolaşmasın. Önce şu barutçu işini bir halledelim. Sonrasında onunla da konuşacağım. Şüpheniz olmasın. Tansel'e güvenecek misiniz Derviş Bey? Tansel benimle açık atamaz. Gücü yetmez. Sen mavi kasayla konuştun mu? Görüştüm efendim. Fırat'la Bakakis'in maçında maçı izleyenler arasında olacak. Maç sonunda da uygun bir zaman sizle görüşebileceğini söyledi. Tamam, sen organize et. Emredersiniz. Duman. Sunay'ı bir yoklat bakalım. Kafkas etrafında mı? Ne kadar görüşüyorlar? Ne düzeyde görüşüyorlar öğren bana. Anlaşıldı efendim.
galiba. Ha, Bırakalım. Allah, Allah ellerimiz. Baba bak. Aa, şu tipe bak. Baba bak biz pasta yaptık kıskan. Kıskanırım. Tabii. Şu hale bak ne kadar yakışmış. Lezzetli oldu mu bari? Oldu hadi gel göstereyim. Şuna bak ya. Bu aşçı önlüğü de çok yakışmış gerçekten. Yani doktor önlüğü kadar olmasa da bu da yakışmış. Yani diyeceğim o ki bütün önlükler sana çok yakışıyor. Burnundaki krema hariç. Ne yaptın? Konuştun mu Zafer'le? Yardım edecek miymiş? Konuştum. Birkaç güne yeni bir kimlik çıkartacaklar. Sonra pasaport falan. Daha sonra büyük gemisiyle kaçıracaklar bizi. O kadar çabuk mu? Maalesef. Bak, ben her şey için teşekkür ederim. Sana gerçekten minnettarım. Gidiyorum ama kalbimin de, aklımın da bir yanı burada seninle kalacak. Beni hiç bırakma dediğim günü hatırlıyor musun? Şimdi bir yanım kaçıp kurtulmanızı, bir yanım da burada benimle beraber yaşamanızı istiyor. Ama sizin için endişelenmektense ömür boyu hasret çekmeye razıyım. O kadar istiyorum ki gitme demeyin. Ama diyemem. Zafer durdurabilir mi Fırat hocam? Yani o durduramazsa kimse durduramaz. Yani kaçacak olursa Derviş bunun hesabını soracaktır. Sen Zafer'le konuş da Fırat'ın ne yapacağını bize önceden bildirsin de hiç olmazsa bir önlem alalım. Ziya çok korkuyorum. Yani bir şeyler yapalım ne olur. Ben Fırat'la Güneş'i kaybedemem. Bir şey olmayacak hocam merak etme. Buket hala çiftlikte biliyorsun irtibat halindeyiz. Attıkları her adımdan haberimiz var. Ziya aklım çok karışık. Yani operasyon bir tarafa kendimi evladına ihanet etmiş baba gibi hissediyorum. Baba oğul arasında olur hocam böyle şeyler. Sen Fırat'ın hayatına tesir etmiş bir insansın. Öyle kolay kolay seni silip atamaz. Bazen evlatlar babalarına kızar. Hepsi bu. Ama bizde işler öyle olmuyor. Yani bir küslük 7 yıl sürüyor. Yani bu yaştan sonra 7 sene bekleyemem ben. Ben Güneşsiz, Fırat'sız ne yaparım? Nesli burası olduğuna emin misin ya? Bilmiyorum Miço burası dedi ama. Kapıyı çalalım gel. Hadi. Kim o? Merhaba teyzeciğim. Merhaba çocuğum. Biz Şahin'in boks salonundan arkadaşlarıyız. Dünden beri salona gelmedi. Telefonuna da ulaşamadık. Biz de merak ettik biraz. Evde mi acaba? Eve de gelmedi. Haberimiz yok oğlum.
alacaklıları varmış. Ya evet, bize de bir süre önce anlattı. Onları nerede bulabiliriz, siz biliyor musunuz? Hiçbir şey bilmiyorum ama taksi durağı varmış. Ne adreslerini biliyorum ne de isimlerini. Bana da fazla bir şey söylemiyorlar ki. Anladım, tamam. Şahin gelirse bizi bulmasını söyler misiniz? Nesli derseniz o bilir. Tamam, söylerim kızım. Teşekkürler. Teşekkürler. Bu araba? Yok sağ ol. Biz şu arkadaşla konuşup çıkacağız. Sakin ol. Sıkıntı çıkarmaya gelmedim. Ne istiyorsunuz oğlum? Niye geldiniz? Şahin uğradı mı buraya? Uğradı. 1-2 güne kadar gelip borcunu ödeyecekmiş. Sen hala neyi kovalıyorsun ben anlamıyorum. Biz aramızda hallediyoruz. Bir şey kovalamıyorum. Şahin'i arıyorum ben. Bir sıkıntı yok yani merak etme. Nerede olduğunu bilmiyorum. Parayı nereden bulacağını söyledi mi? İşin o kısmı bizi ilgilendirmez ablacığım. Parayı zamanında getirsin, o bize yeter. Ne oluyor kızım? Ne bunlar böyle? Bunlar kumaş babacığım. Öyle 3-5 yapıyorum, satıyorum falan. Kızım, o kadar kumaşla atölye açılır. Ne iş? Yok baba, ne atölyesi ya? Öyle kendi çapımda işte. Biraz bir şeyler yapıyorum. Bana bak. Zafer denen o deli bozukla görüşmüyorsun değil mi? Baba yapma ne olur. Lütfen. Bak kızım, 100 kere söyledim. Bir daha söylüyorum. Ölürüm de vermem o herife seni. Aklına yaz bunu. Ben de ölürüm de Zafer'den başkasına yar olmam baba. Sen de bunu yaz aklına. Göreceğiz. Göreceğiz. Evlat diye başını okşadığım bir tek ben varım. Öyle de kalır. Ölürüm de Zafer'den başkasına yar olmam, tamam mı? Dedim ya, göreceğiz. Selvim, güzel kızım benim. Sen ona bakma. Bak o bir müddet böyle esip gürler, sonra kendiliğinden durulur. Ha, üstüne gitme. Bak Zafer'e de söyle, bir süre gözüne ilişmesin. Ha, bırakın unutsun. Anne nasıl unutacak ya? Unutmuyor ki. Görmüyor musun babamı ya? Ne yapıyor bana? Zafer'e kızıyor, benden hıncını çıkartıyor. Sanki ben onun öz evladı değilim. Görmüyor mu ne kadar üzüldüğümü? Ah güzel kızım benim ya, güzel kızım. Hiç öyle laf olur mu? Seni o kadar seviyor ki. Sevmiyor işte, görüyorsun. Ay hiç sevmez olur mu ya? Hiç sevmez olur mu? Adamcağız sana bakınca içi titriyor. Sanki bilmiyorsun. Selvi, biraz sabredin dedim. Ha? Bak, bir müddet sonra el birliğiyle onun gönül kapısını açarız. Sonra da o mavi gözlü sevdiceğini alırız içeri. Olur biter. Ha? Olur biter mi anne? Olur. Olur güzel kızım. Sen bana güven. Hadi. Daha çok işimiz var. Topla şunları. Çabuk. Hadi. İşimize bakalım. Olsun temizleriz. Hadi gel. Gel bunları ben aldım. Hadi bakayım. Nesli şu salondakilerle konuşmak lazım aslında. Şahin onlara kesin bir şey anlatmıştır. Ya da çalıştığı yere gitmemiz lazım. Olur ben biliyorum adresi yarın gideriz. De tabii hala orada devam ediyorsa işi. İçimden bir ses başını belaya soktu diyor ama inşallah yanılıyorumdur. İnşallah. Biz şu Şahin'i bir bulalım da sonra Tansel meselesini Hayır. Ben o silahı bulmadan uyku uyumayacağım çünkü. Nesli, bir şey soracağım sana. Diyelim ki ben Tansel'in teklifini kabul ettim. Ya hayat
hayatta etmem de yani. Hadi diyelim ki ettim yani. Böyle gidip gelmiyorum salona. Sen beni eskisi kadar görmüyorsun. Ne yaparsın? Cevabını bildiğin soruları sorma bence. Özler misin beni? Bence özlersin. Hayır. Canım yanar. Üzülürüm. Ve çok özlerim tabii ki. Hadi git artık. Nesli. İyi geceler. Yarın görüşürüz. Görüşürüz. Acılara garip kendini buldun, sandığın aşkla hep bir tokat var. Yumruğu yedin ama kendine gelemedin, ortama baktın tek bir hesap var. Acılara garip kendini buldun, sandığın aşkla hep bir tokat var.